Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang burung perkutut katuranggan yang mungkin diyakini bisa mengantarkan rezeki. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya untuk berlangganan video di bawah ini semoga saya bermanfaat untuk anda semua dalam tradisi Jawa sejumlah hewan memang memiliki rahasia sendiri seperti burung perkutut katuranggan burung perkutut katuranggan disebut memiliki tanda-tanda fisik atau karakter dan bunyi yang berbeda konon atau cerita burung perkutut jenis ini memiliki karakter gaib atau Mistis yang dapat memberikan faidah atau manfaat serta klub kebaikan untuk pemiliknya. Nama perkutut katuranggan bersumber dari bahasa Jawa, yakni "katura". Antara lain adalah pengemukaan, dan "angga" adalah badan. Dengan demikian, katuranggan memiliki makna pengetahuan yang mengartikan bentuk-bentuk badan. Dalam hal ini, bentuk-bentuk badan burung perkutut. Entah itu ciri burung perkutut dari kaki, sayap, kepala, leher, tubuh, dan lain-lain Maupun dari warna bulu burung perkutut tersebut Menurut keyakinan orang Jawa kuno, burung perkutut katurangan sering diidentifikasikan sebagai burung dari alam gaib Atau burung magic, atau burung ajaib, atau burung pembawa berkah Tetapi semua itu tergantung dari ijabah atau kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang yang memelihara burung tersebut diyakini dapat memperoleh rezeki, dapat memperoleh ketentraman dan kebahagiaan. Setidaknya ada beberapa macam jenis burung perkutut katuranggan yang baik yang layak dipelihara. Antara lain adalah ada kesatu perkutut jonggoratu. Perkutut jonggoratu diyakini sebagai titisan Putra Raja Bali di area Majapahit yang melarikan diri dari serangan musuh hingga desa tutul atau Belambangan Banyuwangi <tuh> burung perkutut songgoratu memiliki ciri-ciri fisik seperti jambul di kepala yang tampak seperti mahkota berwarna putih paruh serta ke, ke kakinya berwarna hitam dan warna bulunya agak kehitam-hitaman songgora itu dikenal jarang mengeluarkan bunyi karena memiliki zoni yang sangat besar Burung ini lebih suka tinggal di tempat sepi dan kuat menahan haus dan lapar hingga beberapa hari Konon burung perkutut ini uh, dapat menangkal ilmu hitam, melancarkan rezeki dan meningkatkan kewibawaan untuk pemiliknya atau majikannya atau sang pemeliharanya Yang kedua ada burung perkutut lurah Burung perkutut lurah memiliki corak sama dengan ular, yakni berwarna ulurik dengan dada berbulu keputih-putihan. Pada umumnya, burung perkutut lurah hidup di rimba, eh, di hutan, di pegunungan, maupun di eh, area gua. Burung perkutut lurah memiliki jodi kewibawaan yang luar biasa dan dapat mendatangkan rezeki yang berlimpah. Biasanya, burung ini dipelihara oleh seseorang pemimpin yang memiliki jabatan khusus, atau seseorang yang penguasa yang memiliki jabatan khusus di eh, wilayah tersebut. Yang ketiga, eh, perkutut gedong minap, atau minap gedong perkutut jenis ini selalu manggung e, menyertai terbenamnya matahari konon pemilik burung ini akan selalu kecukupan rezeki dan selalu beruntung dalam berdagang maupun selalu beruntung dalam keadaan e, apa saja yang keempat ada burung perkutut Purnomo Sidi burung Purnomo Sidi atau perkutut Purnomo Sidi memiliki bulu berwarna kemerah-merahan seperti permata bagi pemilik burung ini diyakini akan memiliki kewibawaan serta dihormati banyak orang Kelima, Songgobuono atau burung perkutut Songgobuono. Burung perkutut Songgobuono jenis ini memiliki sehelai bulu berwarna putih. Di bagian punggungnya, konon pemelihara atau majikannya burung ini diyakini dapat memperoleh rezeki serta memudahkan terwujudnya harapan maupun cita-cita, atau <coughs> semua tujuan atau cita-citanya akan tercapai dalam waktu dekat. Yang keenam, burung perkutut mercujiwo Burung perkutut mercujiwo memiliki mata berwarna kuning. Dengan bulu di bagian pantat yang juga berwarna kuning, jadi seperti uh, kurang lebih seperti burung kutilang yang uh, matanya kuning, <tuh> uh, bagian pantat juga kuning. Pemilik burung ini biasanya adalah seorang uh, pemimpin, atau raja, atau penguasa di daerah tersebut. Burung katuranggan, atau perkutut katuranggan, uh, dari bentuk tubuhnya. Uh, bisa kita kira-kira sendiri tentang ulasan-ulasan saya tadi. Burung perkutut adalah jenis burung yang banyak dipelihara oleh banyak orang di kalangan masyarakat eh, Jawa. Entah itu, eh, jauh, selain itu juga tidak Jawa saja, dari Sabang sampai Merauke, eh, banyak memelihara burung perkutut karena indahnya anggungan maupun indahnya suara yang dikeluarkan oleh burung keperkutut tersebut. Sudah diketahui juga, jika burung perkutut merupakan salah satu dari ribuan jenis burung yang juga dikenal mempunyai potensi dan kemampuan suara yang cukup merdu. Kicauan burung perkutut yang kita pelihara di rumah mungkin akan menjadikan kita sel selalu ingin terus merawat dan menjaganya, dan penuh kasih sayang, uh, penuh uh, kegembiraan yang kita rawat, dengan penuh welas asih, dengan penuh uh, ikhlas, dan tawakal. Untuk burung tersebut agar tetap prima, tetap fit, tetap terjaga. Uh, di seumur hidupnya. Apabila memiliki burung perkutut sebaiknya Anda tahu tentang katurangan burung perkutut yaitu pada bentuk badannya. Kata, kata katurangan sebenarnya asalnya dari bahasa Jawa terdiri dari kata katur yang artinya menyampaikan sedangkan angga diartikan sebagai badan sehingga katurangan diartikan sebagai pengetahuan yang harus dimiliki oleh pemelihara burung. mengenal bentuk-bentuk burung perkutut atau badannya atau bulunya atau paruhnya atau e, kakinya atau sayapnya dan lain-lain burung perkutut katuranggan diantaranya seperti pengetahuan bentuk badan paruh kepala maupun pada bagian ekor dan burung tersebut bisa juga ketika anda hendaki membeli seekor burung perkutut anda dapat memperhatikan katuranggan burung perkutut tersebut anda juga harus tahu apa yang e, akan kita beli seumpama kita beli di obyokan maupun di bakul-bakul atau pedagang-pedagang di pasar maupun di tempat lain jika kita semua mengetahui katurangan dari burung yang ingin atau sedang kita pelihara pastinya Anda tahu patokan atau manfaat yang kita pelihara burung tersebut katurangan atau burung katurangan ada semua yang ingin membeli, atau mungkin yang telah memelihara burung perkutut katuranggan. Anda bisa melihat katuranggan burung perkutut ini dari segi bentuknya. Untuk bagian pertama yang sebaiknya kita perhatikan yaitu bagian bentuk kepala atau paruh burung perkutut. Sebab, burung perkutut mempunyai bentuk kepala dan bentuk paruh yang bervariasi, dengan memelihat bentuk uh, kepala serta bentuk paruh burung perkutut. Anda dapat menyimpulkan karakter suara seperti apa yang dikuasai oleh burung perkutut yang kita pelihara. Berikut beberapa katuran dan bentuk kepala burung perkutut yang dapat Anda pelajari. Ada kepala perkutut bulat. Kepala burung perkutut yang <tuk> bentuknya bulat seperti halnya mata uang. Pada umumnya jenis burung ini diperkirakan memiliki kemampuan suara yang cukup bagus. Bahkan burung ini akan terus berkembang hingga umurnya 24 tahun bahkan bisa lebih. Apabila telah sudah melebihi dari angka umur tersebut, pastinya kualitas suara lama kelamaan akan menurun. Jadi untuk bentuk kepala burat atau seperti koin itu eh, jangka waktu bersuara tetap atau suaranya tidak berubah-ubah diantaranya bisa sampai 24 tahun bahkan bisa lebih. Ada pula kepala perkutut, ngepel katurangan burung perkutut jika dilihat dari bentuk kepala perkutut yang menyerupai buah burahol atau biasanya dinamakan perkutut ngepel burung perkutut yang seperti ini merupakan jenis burung perkutut terbaik dari jenis perkutut lainnya ciri-ciri burung ini pada umumnya mempunyai bentuk badan yang memiliki ekor runcing kemudian untuk suara yang dihasilkan juga terdengar cukup jelas dan juga bersih ada juga burung perkutut dengan kepala perkutut lonjong Kepala perkutut yang memiliki bentuk lonjong seperti halnya buah jambi termasuk jenis burung perkutut terbaik yang dapat dikatakan wajib anda miliki atau jambe nom kepala jambi nom. Sebab untuk jenis burung ini memiliki suara merdu dan dapat bertahan sampai tua. Jadi suaranya e, tidak berubah-ubah tetap aja sampai tua suaranya begitu-begitu aja. Kalau bagus ya tetap bagus begitu aja. Kepala burung perkutut seperti biji nangka juga ada. Jika Anda merupakan penggemar burung perkutut, maka burung perkutut yang bentuk kepalanya menyerupai biji nangka harus Anda miliki. Sebab bisa menjadi koleksi uh, untuk perbandingan perkutut yang satu sampai perkutut yang lain. Jadi satu perkutut ada yang satu sampai yang lain itu bedanya uh, jika kepalanya demikian, suaranya gimana? Jika kepalanya demikian. Yang kedua, kepala uh, suaranya gimana? Jadi untuk perbandingan kita Sebab, untuk burung perkutut ini diperkirakan memiliki kemerduan suara yang cukup bagus, bahkan juga dapat bertahan hingga usianya tua, seperti burung perkutut yang bentuk kepalanya lonjong, seperti halnya burung ja, buah jambing. Bentuk paruh burung perkutut, katurangan burung perkutut jika dilihat dari bagian paruhnya, yaitu burung perkutut yang mempunyai bentuk paruh, seperti pelepah pisang, bentuk badan yang seperti buah kelapa muda, dan ekor yang pendek meruncing. Jenis yang seperti ini bisa diperkirakan burung jenis seperti ini termasuk kategori cukup baik jika anda melihat ada di rumah. Patungan burung perkutut memiliki bentuk paruh seperti butiran padi, bentuk badan seperti buah nangka, dan ekor panjang. Dan yang anda bagi, bagikan belakang agak tumpul ini merupakan kategori perkutut yang cukup baik juga. Demikian ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan, semoga saja bermanfaat untuk anda semua. Uh, Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya tentang ulasan saya ini. Semoga saja bermanfaat. Jangan diambil mentah-mentah, tip dari saya ini: ambil sisi buat baiknya, buang sisi buruknya. Uh, salam rahayu, salam kongmania dari Sabang sampai Merauke, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam jabat erat selalu, salam kasus salam sehat, salam. Sukses selalu untuk Anda semua, dari Sabang sampai Merauke, dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.